Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Nilip MSC constituency ke parlo koilamati ahawar pen kahilo kilometer thongke brapho anbak kahilo ok langchar arong an lengthor atowar inghan langbung ajoksi kiduk det ke boydet joparni ka chongdat penlok arat Karbi Anglong parivartan nangli rok aphita lapu ihin anat ke katikuk along milur kawe ason cheman bomlang muni tatum akai ke pirthe ke wangke malomso nangjui rechot lasi pirthe ke do aporchit ahut kiduk lapen ke plang atum aphan anta anutin aphanta arnamsi ha chompen ebaha kithikpi pregrep kiduk ke boy aphanta arnam ingho lapen ke plang ke thek kire aphanta arnam ke kanghon pahuman lasi kiduk det ke boy det aphanta chongthui igri Nilip ahawar maitimung arong pen ok langchar arong an lengthor kilometer phoso se dolong lapen hadak kedo kedam tang 1980 aningkan malomsi rong chokemlo halaso ahut ke don plikep so se adona phaido ponta ahut isi Karbi pen rengma khai so hijan kacharwo ajoini hadak malomta soluk sodak atomon ke jabdam ajoini non ke rongman tharve jangphong lapen asonson ke e karche biri bithung kangcho dolo aphita kopi koson pen luni arni kelangno apor men nangkeli rok ahut rat prat laplu adon arab arong cherap damlu halaso ahut relief ken kedo ahut pen inot ekrong dam replo aphike puthot labang so arong ke sengbek atum puthot labang so arong along an chewang thulo non ke don trok vetlo halada meri hing avila school ahem ihumdo burakathar LP school pu ihumdo kado kawe osomar bangner ke vetsi loke charli ahem do chot laso oklangchar Presbyterian Church akardom ahemdo latum inglong arit saikati ki penloksi ke chokijun latum hithi ke bangke dak koilamati ihin anat ke silonijan lapen ihin anat ke lokhon hanse dowai imulapen ingti iwet ajoine hempen ke damnangji kahilo kilometer plike brapho bak dolang labangso arong ke doke nambor alang roy ari along sido hadak inglong akheti soksu nempo birik hanso ajat asonlet jo e pusitami angjin kamjin pusi bikrom tok bipen nang thandun choki hola pen Philip tiso Karbi Anglong news ningka nesekpi lokhimon risoi jangkrung jing sayamai ke paman pon Aningkan wangason thak-thaksi lokhimona sangho risoi jang chingrum si mai peneng le thota lokhimona herjume pen ningkan esekpi risoi jang krong chingsai amai duar bagori constituency arlo lakha hini dolamara lokhimon adowan pi kuru akengri bapuram tokbi arong maya hongjai along nini apharman risoi jang krong chingsai amai lapen karcho amai sitami dengponlo Jaimek ateng pen ada porphai ke thompen kuru po atum kangthir methek pilo lapen ada porphai plira achitem aporahut kuru aphan archo ponlo sayang deng juddet pen krungching saitame chengponlo lapen bang swamaya long mephu prodip rong pi pensi maiche pahem phupon chunbang mirjeng hanse pensi maike phalam the lapen aluhi ke deng ajaimek sitame en ponlo Lapen alohi sarpo aman pen lokhimon asang homephu tharepo gandhiram timung soarlo chingri amai chunbang samipi usa ingtipi lapen thare thanesor singnar atum henlo mayalong maya thepi lokhimon aron kroipa mera tokbor charli ponlo nang lapen Karbi akur ing thor ponlo nang pu athepi en ponsi kache tongdun Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Arunachal Pradesh pen kewang risoi jangatuma phan jumesen thirklong alam the che thanchimun ponlo Lapen mai juddet pen karjo alun tami chepate pon lapen ke karju ke thak ajai mek tami en ponlo lason sibang so ajai mek ing samjin pen pachun ponlo Kajironga pen risaningti Karbi Anglong news hin pen kedeng pon aningkan wang ason thak ningkan asek pi riso yang chiro mai lapen sarlang angdeng pi ki una domhan karjo pon labang so sayang deng pini aningkan wang ason thak same itu dak ini ngasang kan sanirak dolamara kurua kengri mate bapuram tok biarong kalau kimona samu sini itu bangso amai sene pini dipon loh nasi bangso amai ki dipon apa ke itu dokimon songgori sedang tino amai pen lah bangso amai kita yang kontes amai pen lah bangke itu kewang jia owe apan encouragement kiti mate aning kepat hidun je ini tum kecali pen kuana ale long le malah ha pathak chathan chipare la pen de tum mena
ke cerai kom ji aphan pen chenglok mena pindeng sempot mena ilameki la haya puthak ini tum ke cerai kom ke same ke pathir thi pen ke pado verje la haya puthak se pini ini tum chinthi je than chimum pon lo alongri dak pini Arunachal kopila la pen ahin pen kebang karbiarat doan pini dak nang singrum si non uwe kimi tum bidi cepacoy bidi sore cepacoy sila pulo lasi ngabangso karcu pon bangke sadlang kiun deta tumhan kali sadlang kiun atum along puthot hala coreng awar cykelong isi karcu pon asai padopon athema alang litum same coreng awar sailelong same ilitum khe afan alang litum same khidat pen kaike same alang litum same jakong dolo putande khe afan kaike same aki ong ole pupe tame aningar loge neta khe afan asapso khidat chipidun thekte khe kisung ho chipidun thekte pola puson alang litum same ki aning ke hang do posini litum same alang litum han ajara son pene pajir mobedes tame karbi poho pagwet pen mire parwet pen same alang litum han karchu pona saiba angdeng bangini litum aning kanwang same dak guru aking risi dengbom sila mangso karchu amai long bangini litum okolla karcho chot kali litum dak guru aking rido dak arna ma hirjumet same dak chohang ponlong arna malong guru along same bidi sore cho en pon pen litum han litum hirjume same dak pen long pondolo siano tin phas same litum kurusar lokhoning kien se karnam lokimona men pen same sadlang kiuna kote injira ba kadokawe arado an same hirjume litum hin pen lokimon songgori sojang chino mai hin pen ninga klong ning thira pen Chepong Sajar Village Development Committee atompen ingdeng kep krehini lapen digres ke unduna tumaphan karchopon Diphu Municipal Board ke parlo ward number krehini Chepong Sajar Village Development Committee atompen pater piponsi aningkan bangason thak ingdeng kep krehini lapen digre ka chepa unduna tumaphan archopon bom bangbomlo son si pai ni phain kora near kep arni Chepong Sajar Village Development Committee asai hemalong ingdeng kep krehini lapen digre chepa undun ariso ejanga tumaphan ingdeng troxi aphong karcho amai peman pon Chepong Sajar pai ciklo ni phai ingkoranar kep arani bhomkuru arani ingdeng troxi lanon ki thurmi awe kacharli amu kaprek angkung long ki unatum aphan ilitum karcho mai pedupon lo lang lasi labang so mai nitum baha kemi nitum kacho phapon aluhi sarputum nang chetong dun lo kasi ala aluhi sarputum ke akahai em ki khitang Karbi Anglong Autonomous Council long akahai jogot singti akahai roton teron lapentu non municipal board along chairman ake haira kro lalang litum nang chetong dun lo lapen tu do tulang sona sing terang alang listame xem lo Karbi Anglong Autonomous Council kasi nilitum baha kemi usi nilitum chehok lo kasi la nilitum la bangso ningkane sekpen lason karchuwer la bangke akemange lahelo non ki thurmio we atomphan ansuse kacepate akailong matangte ke thekere kacepate akailong ansuse pathek dunang aning ke parung dunjia phanil tung kabor I ponlo lasi non ke wangilang out an sitame niltum pedopon bomji lasi aning kanwang sitame lason karchu pon aphai bangke nangke bat si thekolong bom lo si pining lang dei proxian bangke kaprek angkung ki undun abang pi tum aphai la bangke bangkoi longpon iglo lasi lason karchu usomara phan karchu aning kirung akam la bangke nili tumarong piningan ing dei proxi moheta nili ninjelo lasi nili kadok kale ilitum la Karbi akhai phan kecuning riji ke labson hello ilitum karbiatum pipi o khanyang lang kacharli amo lasi ilitum non social media long theglong lo Karbi Anglong okol dang ilitum chot kali Karbi Anglong atokan no talason karcho angkung thekbolong lo lasi non karcho chepin arong
matang te ahawar lason do pulung te alang litum sitame lason karcho akama bang pedu ponja pansi nili chuningri lo athema ilitum non akai ke lo thek the pulotang te lake Samelangso Mini Stadium Pathua Klam along Second Summer League Men's Football Tournament 2022 Aparman Pathu Pangchengpon. Lakha Krep Likor Kanthi constituency ke parlo Samelangso along Pai Pai ni Phaingkora Troxy Arni Samelangso Mini Stadium Pathua Klam along Second Summer League Men's Football Tournament 2022 Aparman Pangchengpon lake Karlitang Kania Teron Karlitang Kave Rong Pipi Lapen Karlitang Kaku Bepi Atum Amen Pensi Bangso Second Summer League Men's Football Tournament Bipon Labangso Pathu Chengpon Pe Aprang Karlitang Kania Teron Karlitang Kave Rong Pipi Lapen Karlitang Kaku Bepi Atum Aphan Melur Kaipon Jikimo Ponsi Bangso Football Tournament Pangcheng Ponlo Lapen Patir Pipon Teron Family and Relatives in collaboration with Samelangso Sports Association. Lason si Second Summer League Men's Football Tournament ke pathu ke chengpon along Samelangso Sports Association mephu Raju Be ahin pensi mai chari pon lapen alohi pacheni pon Samelangso Sports Association kongchun bang rukasen rong phar ahin pensi pachini pon Alohiaman pen kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisoche tongdun Lason si Samelangso Cooperative Lamps ex Chairman Sarsing Tokbi Abarim Samelangso Sports Association mephu Joysing Tiso Sorkari Gaubura Mensing Teron Lapen Samelangso Town Committee Vice Chairman Gulab Kramsa Korkanthi BJP Mondol Mohila Vice President Elina Taropi Longpho PS Sakti Kendro IC mephu Promesor Rongpi Lapen Surjo Teron Lapen Penang an Manpeng Kedo Atum Chetong Dun si Aliralon Pidun. Second Summer League Men's Football Tournament kapathu pon along Kecheng si pathu pon laki Beterang FC Lapen Dongjor Abi FC Atum si pathu pon Lapen ke pathu ke langchari dun atum Middle Referee William Rongpi Right Reference Longsing Inglang Left Reference Chesong Rongpi Lapen 4 Reference Rakesh Rongphar Atum ahin pensi langchari ponlo Beterang FC Lapen Dongjor Abi FC Angbong pathu bompen Dongjor Abi FC aphan 3 score thapon si Beterang FC Atum chepa haipon Lason si bangsor pathu ing samjin pen pachun pon Samelangso pen longba morning ti Karbi Anglong News Dak Samelangso SSA Samelangso Sports Association pen ingdeng ini league jitu let Kania Teron lapen let Awe Rong Pipi lapen let Kaku BP lang tumamen pen si tumdak Teron family atau mahin pen nitu biasa si pan nang pusi nitum Teron family nang cirabdun si tumdak SSA pen batir pi pon si labang so lig bang epini ke ceng si ani ceng pono lapen depini ke ceng si labang so ke pathu labang ke Beterang FC lapen te Dongjorabi FC la tim yang bong si pathu pon lo lig mes along bang ke Beterang 3 Dongjorabi 0 pensi labang so ke labang ke Beterang ahin basi cepai pon lo yang komiti abang ke alang tum seng labang ke aveder lo stami dak Samelangso Sports Association komiti bang ke pini akimi ni tum seng det pen pini ke ceng si league match pini si pangceng pon lo ngon ke ni tum komiti akimi ke der oila athe ek hafta bagan hela stami tum ke ceng si dak sports paching thur ponji po ni tum ke mang bang ke ni tum jitu akimi komiti pen mang pon ma ke ceng si football la bang ke ni tum non ceng pon phit lo ceng wai pen si tum kaduk kawi komiti long executive member pen dang lok advisor ke hai dam bendang lok la pen kaduk wi ke thi ding pen tum la dak Samelangso khela pangchui phane tum chingwa ching sai si tum ke ching si SSA pen abang so memorial pen si lik pangcheng pon le tum la pen ta phini tum la non ason la dak osmar pangching thur phane tum khela ke bang pondo volleyball la pen badminton la pen sona thak ni tum phan KAC chairman Raju Tisosa mate itum korkanthi 14 nong korkanthi MEC sar lang lina pin khara teng pulu tangte non nakili jila September pilote itum dak archery itu training stami piponi selang lihin pen than pon si non itum
o so mar ke sing thori phan ke tum ason ason ching vai pon pen si tum klem pon po